lamak, ah. Main, ah. Janda lo. Ah, masalah janda den ko. Sia nyuruah an ko? Eh, tu janda den ko. Amak mano amak yo? Cik lakang lu. Ah, tu amaknyo. Mak. Apo, Nak? Oh, Mak. Adek pai main, Mak. Kama jo ari angek, ah. Mau kawan, Mak, mau kawan. Tu jam bara pulang? Santa, Mak. Lai ado lanjo? Ndak. Mintak jo apa lah? Eh, jo apa? Beko ndak buliah apa main doh. Lai, kecek amak nyuruah pai yo. Eh, yolah, Mak. Ndak buliah jauah-jauah doh yo. Yo, Mak. Hati-hati yo. Eh, apo abak bamain ko? Pusak. Tanyo lu. Pusak. Bak. Ha. Oh, Bak. Ha. Adek pai main, Bak. Kama pai main? Namo awan tu, Bak. Ah, ndak ado pai main lah. Eh, lantanyo, Bak. Ndak ado. Eh, lantanyo. Jangan tolong amak ka dapua tu dia. Ah, ndak ti adek, ah. Ndak ado piti-piti pai main lo. Eh, aik nah, Bak. Baiklah. Cek amak. Ya, abak nak apek main doh. Iyo, abak lah sibuk, ah. Pai main den lu. Ico abak lakang tu. Ai leh. Ih, baki hendan lu, angek aki den deh. Jadi kadai lu. Mano kadai, ah? Mano kadai, ah? Jadi kadai. Mano kadai, ah? Eh, nak tampak kadai lah. Wih, main lu, samawan lu. Main cek lu. Main cek. Lah. Main apo tu? Main lompek-lompek. Main cek. Lah, lah. Dulu, dulu. Mak tu. Dah. Kalai. Cek loncek main, eh? Iyo. Lah. Lah. Nek. Up. Baa tu mainnyo? Ndak andai main doh. Nyo loncek ko. Ko, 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 yo ko. Ko. Rambik batu, eh. Rambik. Can batu, eh, lai. Ah, ibo lo. Hop. Eh, ndak andai main doh, maleh main ko mah. Ah, main cumancik. Main cumancik, ah. Main apo tu? Cumancik. Ah, apolah? Wak etong, eh. Atau beko, ah, manyuruak solah, eh. Ah, adeh. Ah, lah. Lah, jadilah. Datang, ah. Lah. Datang. Ayolah. Satu, dua, lari kan tu? Tiga, empat, lima. Wah. Lari kan tu? Anek nan main, eh. Aduh, aduh. Deh, pitah dia nah. Eh, nek dia nah. Eh. Pitah dia nah. Eh, macam-macam ko. Eh, iyolah. Nek den. Panek ari ko. Deh. Awi den deh. Ma kadai ko? Mano kadai ko? Deh. Cari adeh lo. Awi den. Tasentih lah. Cari adeh tu lah. Eh, ndak bitu doh ni. Bosan lah di rumah tu, awak taruih. Ha, awak bae ka kadai etek tu lah, antah etek tu ado gosip baru ge kan. Jadi capek lah, nak awak tu dah. Iyo, capek. Weh, Tek! Manga etek mapakai saruang kapanjangan sae? Kalian yo kamari nak bagunjiang sajo den nak. Oi, iyolah, Tek. Ah, Abah. Nak ado dah, Tek, bacari aia minum. Banyak kadai kamari kalian. Nah, doh, bakayo den. Ndak bitu doh, Tek. Ancak tiap duo lah lawi den mangik. Lah panek kami dari ujuang tu, Tek, ah. Mel! Ah, Mak. Kau ben lai urang-urang ko, ah. Panek den ah. Ah, ah, mintak se lah, ambiak ah nan katuju. Weh, ko sero ko mah kalau kek ko, ko. Sero walau urang bakadai ko nak ah. Eh, tu itong-itong ado tu. Etong-etong ado lah tu. Nak mua perai sidik ko tu. Tek, suruh sepasan tadi. Pasan mintak se tadi deh. Pasan lah. Biji cek yo. Sia lah manak tek ko ah. Nak tahu deh sia namo yo, tu sia magih namo yo dulu. Eh, mangecek deh tek ko tu. Ha, ko adenyo. Anjing jika lo. Tek, anjo, Tek. Tek, bali ubek, Tek. Ka sia batanyo? Etek punyo kadai siko. Ndak ado no ko, etek ko. Ni etek. Ah, bali. Bali ubek. Ambiak lah. Okey. Dah ado pitih. Ayo, Tek, masuk ko. Nak sia ko? Ka bara kupuak, Tek? Mati. Eh, ndak dah. Amak kupuak dah. Tahu lo. Baru nampak lo. Ko, Tek, bara, Tek? Tanyo namo, oi, sia namo? Namo? Sia namo? Namo Jamal. Jamal? Ya. Di ma tingga? Bawah. Bawah. Eh, dia duit, ha. Lolo, Tek. Balolo, Cek. Cek, Cek, lolo. Lai ado pitih, ah, bali. Lai, Tek, bali ubek, ha. Ambiak lah, jan banyak jo tanyo. Itu kue. Pilih, Tek, bara, Tek? Matuih. Matuih, Cek. Ado, yo? Yo. Mi, Tek, bara mi, Cek, Tek? Tek, bara mi, Cek? 2.000. Ambiak lah, nanang bali. Bali ubek, ha. Puta-puta. Yo. Tek, ado manjaik, Tek? Tek, tu, ha. Eh, kau bukan panjaik lo, Den. Eh, den ketek ko nyo. Eh, ado. Putiah tadan dia. Ha. Nang belon jo amang di rumah lah, pai pulang lu. Nak dibali ubek, ah. Iyo, bali lah, apo ka dibali ko? Caliak-caliak sajak tadi mah. Ko lah, Tek? Betul. Mati, Cek. Budul? Budul, Tek? Tek, bara budul, Cek? Budul. Motoi. Ya. Baru sakali ko nampak. Lah habih lo aia den, Tek, alun juo. Ko apo ko? Apo ko, Tek? Ah, Tek? Iko minuman namo ko. Eh? Minuman? Ya. Ah, iko sudah, Tek, ah, ya. Aia, Cek. Mel! Iyo, iyo nak mangecek den, Tek. Mangga. Mel, aia tu, ah. Ah. Kawan kau tu? Indak. Ko, bali ko, Cek. Iyo. Ko. Ya. Eh, ko. Ni, ni. Nak mangecek den, Tek. Ni tanyo dulu lah, mah itu ni bali. Lah, ambiak dulu aia den nah. Iyo, iyo, alah, yo. Aduh. Baru sakali ko nyo balanjo bali ko nyo. Iyo, tuan deh, kayak. Dak cok di siko balanjo, Tek. Indak, baru sakali. Iyo, iyo, kejap dulu. Jarang. Iyo, iyo, tu ah. Tu ah. Eh, elok-elok ambiak. Yo, Tek. Kan weh lo. Kan weh lo. Tahu mah, Tek. Nai dak nak yang Mak ah. Weh. Anak uni yang subalah kontrakan wak tu mah, ha. Oh, anak uni tu. Yo, bisa lagi. Mamak, Tek. Weh. Mak, pitih. Ado pitih aku, ah. Kan weh lo. Lain. Baa kok balain tu nak? Padahal uni tu rancak, Tek. Itu. Serius, Tek, ah? Itu lo nan dapek, bang. Etek bi, anak etek se manjago tu. Etek dalam, nampak. Etek. Eh. Nah, iyo deh, nah, weh, nah. Pinggangnyo etek. Etek duduak se nak mangamuk. Nah, iyo, nah, weh, nah. Sabar lah lu, dibuekan lah dulu. Baa lu ko, nak? Ni ko Bang Galak, Bek? Bang Galak siko? Eh, sia ambiak tadi? Nah, ambiak. Mulai, Den. Mulai ambiak, mah. Anakku ko. Balain surang tu. Ado nak ambiak lolo, Tek, alah yo. Lolo. Tadi pitih, bara pitih? Bara pitih, mah, pitih. Ni ambiak lolo, lo. Ni main ni ko. Bara tu. Limo, Dek, limo. Astaga, anak sia tu, Tek? Weh. Nah, iyo, Dek, habih nah. Ha. Ha. Ado, ambiak dulu yo. Oi, pitih, eh. Aku amak, iyo, amak, iyo. Iyo, amak, saya nak tahu doh, nak siang, woi. Deh, angek ari lai singgah ka kadai cek lo bali lotek untuak laki lo pulang. Eh, lah tekor lo, Tek, lek. Tek, bali lotek cek, Tek, sabungkuih se. Paden yo, Tek. Oi, dari ma ni? Ndak ado, dari rumah tadi ni. Oh. Ah, situ tu. Nah, ado ni, apo ni, balanjo se. Bosan di rumah, ha, tu, balanjo kan. Di ma tingga ni? Di kontrakan balakang ko. Ni di ma tingga? Awak sualah tu ma ni? Oh iyo, awak dek baru sinan ni. Oh, baru ni di sinan. Oh. Ko ni, ah. Nah, kasiah ni, bara ni? 13. Oh, 13. Eh, tahu ni, ado tadi anak ketek laki-laki ka siko, eh. Anak sia tu? Ah, yang eleh-eleh tu. Iyo, nyo bawa pakai tas ni. Oh, anak ambo tu mah. Oh, nyo pai balanjo ka siko tadi. Iyo. Batua. Banyak nyo ambiak isi kadai ni, alun do nyo bayia lai doh. Ah, nyo balinyo. Tanah nyo ambiak, tadi nyo main baok-baok sajo nyo ni. Deh, paniang ambo caliak anak tu, nyo iyo kayak gitu ni. Mangkonyo ambo kama-kama maleh mambaoknyo. Salah tu uni tagahan nyo, uni induak. Alah batagahan, cuman anak ko iyo namonyo mode itu, eleh-eleh. Ngidam mau ni. Talah ngidam mau. Banyak tanyo nyo, nyo tanyo itu, itu. Tanyo balinyo lai. Deh, nak tahu ni pokok inti. Wak minta ganti rugi. Bara dolanyo? Nak tahu wak ni, tanyolah ka anak ni tu, asa. Eh, beko lah. Nyo ambiak saroknyo lai aneh. Untuak nyo tanggan sadolah nyo ambiak, eh, bali aia. Deh, iyo bet malu. Jadi beko lah ni wak bayia, wak minta jo laki wak lo, di. Deh, uni samo lo jo anak uni mah. Dak lo bapitih doh. Beko antan ko ni. Hei, lotek den bayia ah? Eh, biso salah bayia ni. Deh, baa lah samo se jo anak eh. Ambiak kue ndak bayia, dah deh tekor den namuah mode iko ko mah. Eh. Deh, paniang den dah. Tu kan lah samo lah utang deh, yo tekor den mode iko mah deh, paniang den mode iko. Ma den lain yo. Nah. Ih, om tu anciang yo. Ikuik den ciek lu. Pek om tu anciang lu. Om. Dadang. Anciang, Om. Yo, nampak anciang, Dadang. Ikuik den ciek. Dah duduak ah, nyan. Yo, ikuik den ciek. Den nyak pekan, Om. Lai. Ih, Adang dak main ikan tu ah. Cak ma? Cak, Om. Ih. Weh, ko nak mainan nangko lai. Inyo den nah. Lari ikan tu dang ah. Inyo den tah. Ko nak mainan do yang kecekan. Cak ma tu ke, Adang ikan, Om. Tu. Om, Om. Lari, dek. Wah, Om. Eh. Om, aden mau mancang nampak. Iyo, ni antah. Ah, ko nak mainan ko doh. Ah, iyolah, liek, liek, liek. Ikan ah. Liek selang. Liek, liek. Keceng kapang ko. Liek lah. Ma. Liek lah. Eh, Om, agak ma, Om. Ciri, Om. Hah? Eh, agak dah, dah. Cak, eh, lah, lah. Gameh. Lapik ado, men, dah. Mancang lah, no. Agi ni ikan lah, Om, ikan lah. Iyo, jangan makan, nyak ana tanyuang. Ni ikan lah. Yo. Jamal! Ma Jamal ko? Kama main anak siang-siang? Ma anak ko pai siang-siang ko? Hanyo lah ka bini dak ma pai anak siang-siang. Dek! Ada. Anak ma? Pai main. Pai main baapo lo siang-siang ko? Iyo, inyo mintak pai main tu dek biaso. Lah jadi anak mode tu, tu teh, ya. Bapidin tu pai main. Malu awak, malu awak deh. Anak bakato anak, induak bakato induak. Main HP, main HP yo. Nyo di rumah, sakik. Boleh cari lah. Ya, cobalah. Samak kau mancari adek mode iko mah. Eh, kama lah anak ko. Onde. Manga ka sinan main tu? Hah? Nak ni, ni. Iyo, maknyo. Hah? Manciang. Adek yang anciang ah. Datang garang-garang, mandang kana berang. Iyo, adek anciang ah. Ang buek malu se, tadi ang mintak main ka sinan. Iyo, adek anciang ah. Eh, pulang lah, lai, beko, baang berang ka aden beko. Eh, adek anciang ah. Eh, pulang dak ado doh. Yo, beko. Adek anciang ah. Berang abang beko ka aden. Eh, berang lah. Berang deh. Berang deh. Nah, ini, ah, nah, ini. Anak pe malalang. Ah, nah, ini. Kenyang. Ah, nah, ini. Ah, nah, ini dia. Masuk, Bang. Alai. Adek pai main, Mak. Eh, pai main, pai main taruih. Pai main, Mak. Ah, ni kalah. Dari mana bajalan? Tu dari kontrakan bajalan kami, eh. Anggu lu sia namo, eh? Tek, anjo. Mulia mana? Satu. Oi! Oi, lotek den! Bawa siko! Eh, biso bayia, Su. Itu teks saya tu, Bang. Nah, itu kanai. Eh, kacau, kacau. Kacau.